Ассаламу Ӏалайкум. Дерриг дойла массеран. Тахана вайна 22-гӀа май ду, 2024-гӀа шу ду. Вайна 16 сахьт 18 минот Берлинан хенарца яьлла. 17 сахьт 18 минот Джохар-гӀалара хенца яьлла. Марша догӀийла шу, вежарий, йижарий. Так, жима охьайгӀайта еза вац. Иштта. Вот так, наверное, будет получше. ДӀадуьйлалушшехь, шу вовшах кхийча, вай шуна Украинехь долу хьал довзуьйтур ду. ХӀунда аьлча вай дайъана болу хьожо муьжги Украинехь охьаоьцуш бу. Вай баркалла эр ду украинашна, церан армина и болх цара барна. Такс, мичахь яра? ДӀаяханчу суткехь 1300 муьжги вийний, лазийний ву. ХӀара боккха тӀом Украинехь болабеллачу дийнахь, 22-чу шарахь, февраль баттахь дӀаболабеллачу дийнахь. Инзаре яккхий потеряш ю гӀазкхаша кхара хьаюьйцурш. Цхьа жиммал нийса хила мега уьш, хӀунда аьлча кхара 450 тысяч шайн вийний, лазийний ву аьллачу хенахь, ЦРУ директор ву, Уильям Бернс бохуш ву, цо 300, 300 вийний, лазийний ву элира. 300, 300. Украинаша 400, 300 бара. Разный подсчёташ хила мега, кхин хила мега, но цифраш приблизительно цхьатера ду-кх уьш. 100 эзар йоккха разница ма ю, но со, например, суна более тешаме оцу Уильям Бернсу бохуш йолу информаци ю оцу хӀуманна тӀехь. ХӀунда аьлча иза сторонний наблюдатель ву, а украинаш тӀом беш бу, тӀаккха царна цхьа жиммал цӀе дан а, хаза дан а, тӀам тӀехь пропаганда а лелая допускать ду аьлла хета суна. Цундела, короче говоря, украинаш хьабахарехь ах миллион муьжги вийний, лазийний ву герга, 496 тысяч 370 оккупантов. Доцца аьлча дуй, ах миллион герга, ну, цхьа 100 тысяч разница хилча, 400 эзар вийний, лазийний ву. Кхара хьан ма боху и далахьа, каждый третий вуй шу 150, 170, 100, 300, 170 эзар муьжги вийна, вуьш берш лазбина, сийна цӀе юха. Сийна цӀе юха хьалла тешшиг. ГӀаьскхаша. Цундела слава ЗСУ, слава Украине, эр ду-кх вай. Ва алейкум ассалам, Шамсад, Делера салам маршалла хуьлда хьуна. Массарна а кху чу мел веанчун, комментарий ца язйинчунна, вайн комментарий язъяра, лайк хӀоттаяра уголовно наказуемое деяние ю, цундела шаьш ларде. Суна шу ара оьшур ду, со чу валлахь, суна передача яйта езар ю шу баьхьа ца дезар. Цхьаъ мукъана ара виса веза, бара веза. Иштта хӀума ду. Ладно, делахь. ДӀайолийр ю вай. Таханлера сайн стриман ас цӀе иштта особенно тиллина дац. Кадыров выкрал труп Путина из холодильника Соловья. Иштта дуй теша аьлла. И названиеш аса иштта сай по приколу олий, иштта дӀаязъян волавелла со, хӀунда аьлча суна хьагарехьа, вай канал заблокирован ду Руснехь, тӀаккха стрим йолаеллачу хенахь, вещать деш хенахь, хьаго гуш гӀур кхин чу ваьлла YouTube чохь волчун. Подписчикаш бац дукхахберш, чу буьйлурш, хьуьйжаш. Чу буьйлурш, Аслан Арцуев аьлла, ацуна ю запрос, дукха ша йолу запрос, ну, первый место. Цу тӀехь ю церан наха лохуш ерг. Юха и Кадырови, труппи, Путини, это тоже привлекает. Цундела язъеш ю шуна аса и цӀераш, названиеш, цхьа жиммал цу периодехь вай стриме арадолчу, вай юкъадолчу хенахь гучун, ага, хӀара интересно ма ду аьлла, ца вуьйш верг заманить до. Цундела суна чӀогӀа бехк ма биллаш. Иштта ду, ну, название нормально, ю кхана юьтур ю аса гӀаьскхи маттахь, гӀаьскхи шана хазахетар ю. Кадыров выкрал труп Путина из холодильника Соловья. Нормально ведь, да? Так, жаль, что на чеченском языке. Суперло, суперло. Завтра я обязательно постараюсь провести на русском. Обязательно. И вам понравится. И завтрашний стрим будет также называться «Кадыров выкрал труп». Вопрос. Выкрал труп Путина из холодильника Соловья. И мы давайте завтра поговорим об этом. Спасибо, что поддерживаете, ребята. Мы вместе. Так, давайте почитаем ваши комментарии. Давайте. Исаевна, Исаевна, так, тебе нравится, чтобы я выглядел стариком, да? Я понял, понял. Так. Ола хьо хьанах тера велла бо. Свай Дед Морозах тера ца велла сан кӀай майжалш. Дед Мороз хир ву-кх шуна иза. Новый год кхаччалц шуьца хир ву со. А, Новый год я юхавогӀур ву со. Иштта хӀуманаш ду. Так, хӀара хӀун ду со кхечу ма вац, компьютеро лелош дерг. Юха а цхьа. КӀур ю кхара шайга. Ну ладно. Селхана, селхана дацара иза, по-моему, сомара. Вай президиум правительстве телеграм-канала атаковать дина хакерш. Цигахьа цхьа эзар ерг подписчикаш бара цу чохь. Уьш шаберш дӀабаьхна, дӀабаьхна. Цара хӀун дина, цхьа данныйш хьаэхна модераторы. Как-то захватили, завладели как-то. Юха шайца кхин цхьа шиъ чу а валийна цара. И уьш удалять бина-кх цара, цара дика болх бина цара. Скриншоташ шайга йолуш ю, но дӀабаьхна-кх цара шаберш. Со хӀун ала гӀерта, и шайн новкъа волчарна бен и цара ца леладо, заморочиться дина, цу тӀехь къахьега деза. Вай каналана, президиумана, массарна а боккъалла царна дуьхьал вега вуй, цара конкретно новкъарло йо. Шайна дуьхьал воцург вуй, цуьнца ловза а ловзуш, цунна гӀо а до цара, поддерживать во цара, шайн саг хьала а воккху цара. Иза вайн ган деза, вай Ӏехадайта ца деза. Иштта дуй шу? Вай Ӏеха ма дайта. Вайна кхетам буй, кхетам хила беза вай лелош долу хӀуманах. Вай чӀогӀа ледеш ду шуна, вай чӀогӀа бехдеш ду шуна, вай сий тӀе кхийдаш бу шуна и гӀаьскхи. Валлахи, биллахи, шуна дийца эхь сайна хетахь, аса и селхана хьалха а дийцина аса цара, интернет чохь лелош дерг, вай бехдеш дуьйцуш ду шуна уьш. Вай дайархий, вай унижать дархий, чудихкархий, Ӏаба а ца Ӏебаша, дуьнен чохь вайга дош ца хилийта, вай дош ца хетийта, вайх баш ца башийта, вай сий тӀе кхийдаш бу шуна уьш нохчий. И оцу хӀуманах кхетийша, валлахи, аса цхьа хӀума придумывать деш ма дац шуна. Любой, айса мел бохуш долу хӀума суна доказательстваш ма ю шуна. Шуьга шайга проверить далуш хӀума ду шуна. Google Trend олуш ю шуна цхьа программа, Google Trend. Перекатная и Яблоновского бохуш ши посёлок ю шуна Адыгея. Цара цу чу а ховший, вай мел дерг, вай вахабиш дуй, хьал буьйгӀа мел дерг, ну, Европехь тӀе мел лоцан доцург, Америкехь тӀе мел лоцан доцург, и шадерг а вайна тӀе кхуллуш. Вай цхьа радикалаш а ду, юха цхьа иза ю. Короче, адамаш дац, цхьа первобытно-общинный строй а ехаш, цхьа дикараш юй. Уьш санна до шуна шу нохчий, вай дуй шадерш а представлять. Оцунах кхетийша, валлахи, бакъ ма ду иза. Делан даш бакъ ма ду иза. Цара вайна мел лелош дерг, вай кхиъна къам дац, вай кхетам болуш дац, вай акха хӀумаш ю, и ду-кх цара кхуллуш дерг. Массанхьа цара прямо хьа ца ала, иштта кӀелгӀола, сбоку, цхьа моттарш хуьлуьйтуш цунах, дац? Цундела цунах кхета деза вай нохчий, вай Ӏеха ма дайта, вай ле ма дайта, вай беха ма дайта. И цӀе цӀанъян атта дац шуна, и цкъа бехийна яьллачул тӀаьхьа. Всю жизнь цӀанъян езаш хуьлу шуна уьш. А вайна хӀума моьтту? Вайна, вай нормально нах ду, вай бераш ца до, вай адамаш цхьа буьйгӀа ца лела, вай кхин а ца лела. Egal олу немцаш. Бен дӀа а ца хета тхуна хӀу, дӀаяккха а дӀа а олу. Хаа ма ца хаьа. Цундела шуна и хаийта гӀерташ ву со. Цара и леладо, цара вай бехдо, массо а агӀо. Цундела вай цивилизованный дуй гайта деза, иттаза гайта деза вай. Вай наггахь вай чухохкур йолуш, чур дойр долуш меттехь, юкъуза деза вай. ХӀума дуй, собар дел, провокаци ю хӀара. Провокаци ю вайн дуьхьал еш. Царна хаьа, вай муьлш ду хаьа, вай санна, вай чӀогӀа изучить дина цара, чӀогӀа хаьа царна. Цундела вай, вайна юкъе нах ма буй, царна юкъе дегӀа а бойла, палкига беш. Дала уьш метта баккха балбарш. Так, салам алейкум, что творится в Волчанске, брат? Ва алейкум салам, Макс Смит. Я не знаю, я не знаю. Идёт война мощная. Здравствуйте, здравствуйте, Лиана. Я во всём тебя поддерживаю. Спасибо, Баги, спасибо. Аслан, ты с юмором ты, да, Адам? Это у нас не отнять. Спасибо, Баги, ты тоже. Спасибо. Ва алейкум салам, Ичкерия. Ва алейкум салам. Из Ичкерия. То, Ӏимран, хьо ма вара селхана цхьа комментарий язъеш. О, Ичкерия вуй, дийца ма ца уьш, ха ма хаьа хьуна. Опасно дуй, вай даиман дуьйцуш ма ду. Пробачь, я не разумею тебя, а я с Киева. Хай Аллах будет с тобою. Татьяна Мазурина. Татьяна, спасибо большое. Слава Украине. Спасибо вам. Ва алейкум салам из Нальчика. Свободный Кавказ в прошлом и будущем. Свободный Кавказ, пожалуйста, не говорите, откуда вы. Пожалуйста, ваша безопасность в ваших руках. Если вы не являетесь сотрудниками этих спецслужб российских, вот этих силовых структур, пожалуйста, не говорите, откуда вы, что вы. Амин, Дела реза хуьлда, Адам. Дика ву, дика ву, ва алейкум салам. ЧӀогӀа дика ву, Далла бу хастам. Ну да ладно. Но YouTube-ан кхара хӀун дина кхеташ вац со. Пальма йора. Влад, здравствуйте. ТӀаккха. Ассаламу алейкум, слава Украине, Ичкерия с вами. Ва алейкум салам, Саид, марша вогӀийла. А чей вы сотрудник, говорит Ирина Черных. Да, это и вопрос, Ирина, я по-русски отвечу вам. У меня стрим сегодня на чеченском. Этот вопрос мне очень часто задают. Я являюсь председателем правозащитной, немецкой чеченской правозащитной ассоциации Human Rights Center Ичкерия. И являюсь я сотрудником чеченского народа. И немецкого, получается. Свободу Ичкерии, слава Украине, героям слава, Михайло. Героям слава. Мину, я здесь, ахь цуьц аш. Сайт му юана. Google Trend, Google Trend олуш йоне, Google Trend. Иза программа ю Google чохь. И ты сделаешь запросы. Цхьа любой запрос хуьлу а чохь, хӀинца, например, селхана вийнарг, мила вари, Мурси вари вертолёт тӀехь чу везарг. Да дукха запрос йолу хӀума бецо ца гойту хьуна, миллионаш, сотни, тысячи. Цхьа мелкийнарг хьайн фамилия язйича ца гайта мега хьуна. И Мурси бохуш вега массанхьа вуьйцу веза. Вазвелла Мурси аьлла. И ты увидишь, откуда больше всего было запросов. Хьан хетарехь Иран хила еза хьуна иза. Юккъе кхинаш, кхинаш. Цундела иштта запросаш хуьлу цигахь. ТӀаккха IP-адрес хуьйцуш, специально фабрики тролльш, тролльш олу царех. ХӀинца кху чохь язъеш берш бац, уьш ша тролльш ю. ХӀинца вай стрим йолало, уьш хьа а балабой, хьан чу кхуссу. Иза компьютеро язйо и ша. Цхьацца волу хӀинца вай ар дуй, важа дуй бохуш, къийсало кхой. Адам дац вайн дуьхьал къамел деш дерг. Компьютер ю, хӀинца уже искусственный интеллект царна, карийрзан царна. А вуьшта нах бу церан Ӏаш, комментареш язъеш, стабильно. ТӀаккха гӀаьскхий бу цара нохчийн матте Ӏамабеш. Шуна шайна гина хир ду и Нохчийчохь цхьа цхьа видеоролик шарх нохчийн мотт бийца, хаза бийца, дика бийца бохуш. Ткъа Ӏамеш берш, цара буьйцуш вай бераш дац Ӏамеш дерш, вай нохчийн бераш дац, а хьабаьхкина, Россера хьабаьхкина гӀазкхий, уьш бу цара Ӏамеш берш. А уьш сен Ӏамеш бу? ТӀаьхьа цхьа, муха эр дара, цхьа лингвистчий, цхьа матташна интерес йолуш нах, филологаш, уьш хилча, было бы понятно. А цхьа молодёжь ю, явно видно, цхьа такая, которая ахча делла шайна, шайн нана юххар йолуш, гӀазкхий, йоӀ а, кӀант а. И цара нохчийн мотт Ӏамо. Ткъа уьш чу а буьйлуш, вайн кху чохь хӀумаш яздо. Вай хӀун дуьйцу а хьовса, хӀунда аьлча нохчашах, шайна даже мотт бетташ болу нохчо массарех ца теша уьш. Потому что нохчичо узбизам бан мега, кхин мега, хӀара дан мега там. Цундела шайнаш Ӏамабо. Академия олуш цхьа, Шарашкина контора ю-кх цхьа училище, цхьа учебное заведение ФСБ. Цигахь дуьххьара тӀом болабелча дуьйна, 95-й года, 1995-чу шарахь дуьйна дахьа, обязательно дисциплина ю нохчийн мотт Ӏамабеш. Обязательно. Массо а ФСБшникашна Ӏамеш бу. ТӀаккха цара хӀун до? ХӀинца вай нохчийн мотт, гӀазкхийн мотт санна буьйцу-кх, гӀазкхашна юкъахь Ӏийначара, иштта и бина бу вай, юьртахь Ӏачара буьйцу дешнаш гӀазкхий цхьа. ГӀазкхашна юкъахь Ӏийначара дуккха а ийдина дешнаш дуьйцу, къаса а дуьйцу-кх иза, ма-дарра аьлча. Ну, тӀаккха цара хӀун до? Нохчийн мотти, гӀазкхийн мотти и а беш, иштта къамелаш до, а вайна иштта цхьа гӀазкхашна юкъахь Ӏийна хир ву хӀара нохчи олий хета. А на самом деле уьш бац. ТӀаккха вайна юкъахь кхин а, кхин а хьагулдина, бех ма била, иштта алар, дерг дӀадийца дезаш ду, хӀара хаа дезаш ду, зудчаш ду, зударш буй, зударий, мехкарий, уьш бу. Уьш чӀогӀа дукха бу церан. Дагестанера, кхечара, кхечара вай лулара, мечикаша, гӀазкхий хьачу а балийна, уьш агенташ бу, менчийн агенташ а бу уьш, военныйчеран агенташ бу уьш, ФСБ агенташ бу уьш. Кхийтий шу, зудабераш, зударий. Уьш царна юкъахь нохчий кӀезиг бу, но нохчий мотт а буьйцуш, иштта цхьа гӀазкхий, нохчий и а беш мотт буьйцуш. Вайна юкъера нохчий боцарша, нохчий берша, нохчий болу зударий ма, мехкарий ма, царна контроль ю вай. И вай дукха бац вай нохчий зудабераш иштта. Но хьал цхьа нохчий мотт буьйцуш вайна юкъахь тӀебаьхкина Ӏаш берш, кхин берш, кхин берш, иштта хьала а гулбой цара. Кху чу кхийсинарш уьш бу шуна. Кху чохь юьйцуш йолу цара и бредаш, и шайла хӀума, и тиктокаш чохь массанхьа. Уьш а церан, оцу менчийн, оцу военныйчеран подружкаший, бывший жёнаший, третий жёнаший, 15-й жёнаший бохуш, цхьа шайн ма-тов, короче, без проблем. И потом и вот этих баб их используют, цхьанхьа юкъ кхуьссу. Но и хӀун ду, хӀинца цара уьш нахала багӀар, уьш гучубахар. Царна ца хаьа уьш, царна-м шайн задание елла, хьо звезда хир ву, вперёд бо. А на самом деле и шайга фиксация ю. Мы всех их фиксируем. Вайн массарна гуш бу уьш. Уьш вайн массарна бойуш бу, царна яккхий проблемаш хир ю цул тӀаьхьа. ХӀунда аьлча хьалха агента лачкъош вара, агент агент вуй аьлла йиш яцара. ХӀунда аьлча агент агент вуй нахала и ваьллачул тӀаьхьа цуьнан ценность дӀайолу, и хӀума вац уже, интересно вац и. КГБ-н тӀе, ГРУ-н тӀе, ФСБ-н тӀе, болх беш волу. Уже массарна хууш, сага цунна юххе гӀур вац. ХӀинца хӀорш чубагӀарш, кхин бисана бу церан, но хӀорш чубаьхнарш, хӀорш засвеченный бу, расходе боцуш бу хӀорш. Это вообще использованный материал, уьш хӀума яц шуна. Уьш через год, два, три, когда КГБ, ФСБ гуре ма яхийтинехь, гуре ма хӀиттинехь, уьш хӀуьттур бу шуна. Шаьш добровольно гура а хӀиттина, Господи, благослови Америку, цара ца болий? ТӀаккха со харц ву-кх шуна, дац. Ельцино бегӀар, кхара а богӀур ду. ХӀинца церан и самый трюк ю иза гӀаскхий. Почему гӀаскхий сохранились? Потому что шайн ницкъ тӀе ма гӀоьттина, данкъ олий на колени охьакхийти дац. Kein Problem. Ich bin Amerika олий дац. Шайн луъург деш бу. Иштта бу уьш. И ю церан. ХӀинца хьуна моьтту, ма чӀогӀа бу хӀорш, ма чӀогӀа чугӀоьртина хӀорш, всё, хӀара непобедимый, цхьа ницкъ, цхьа адам ду хӀара олий, хьуна хеташ шайна, пишт олий, иза дуц ца до. Когда понимает, он реально понимает, шена уже всё, ша эшна ву, шийга, шен ницкъ тухуш бац, майралла шен ца тоьа. Всё, на колени, без проблем, как будто он не был вот этой грозной силой секунду назад. И дира цара хьалха американцашна. Ельцино, Советский Союзо атомный бомбанаш ду, хӀара дин дине харцахь доккхур ду шаьш. Ког хьалаузийтар бац шаьш. Кху дуьнен чохь разхьаьжаг вуьйш, Кхийраве, шайн къам постройка ял, Северная Корея санна лелеш. Кхийра бина, вай чухохкар бу, вай чу дойар ду баьхна. Раз, аьлла, переключиться а дина, Ельцин Америке дӀа а вайтан. Господи, благослови Америку, бегӀар. И вар президент страны, который грозился вот-вот радиоактивный пепел превратить. Кхийди шу? Иштта бу уьш. ХӀинца иза хир ду. Цхьа а шеко йоцуш, потому что церан кхин бан меттиг бац. Путин лохуш ву меттиг Китайций, кхечаьрций. Китайца чекх ца долу. Китай ловш ю Российца. Китай шен гӀуллакх дан гӀерташ йолуш ю, понимаете? Никогда в жизни Китай дуьхьал ер яц Американ, Западан, потому что это цивилизация, это технологии, это шадерг а хӀинца Европе, Америке, Западе ду. А Китае миллиард 200 население ю. Путинан тӀе а хӀоьттина, Путиница а хилла, шен шадолу къам а кхара санкцеш я, кхин я, церан производство ю, Россия цкъа а ца хилла йолу производство, сийна цӀе ма юй цу Китая цара еш. И всё это благодаря Америке. Цу Американо просто санкцеш ца еш, хӀума ца оьцуш гара аьлла, дӀакъовлахь, Китай лийр йолуш ю просто. Лийрам. Шаберш бац уьш, на нищету охьабогӀур болуш бу уьш. А это не нужно ни Си, никому. Ну, дальше. Шен адам маца делла хьалагӀаттахь, и церан шадолу Ӏедал дӀахьокхур ма дуй, миллиард 200 адам бийкаш ма бац. Ӏедал дӀахьакха миллиард 200 ма ца вези. Эзар саг тоьаш ма вуй, любой Ӏедал дӀахьакха идеям преданный волуш, араваьлла волу эзар саг вуй, иза вообще эшалуш вац. Цундела Китай ю, юкъара ю, Дальний Восток юкъара ю, Америкаций, Англиций, Сибирь юкъара ю. Ну, короче говоря, шадерг а дика хир ду-кх шуна. Хьедала мега шуна хӀара цхьа хӀума ду, хӀара хьагарехьа, Дала мукъалахь, хьелур дац хӀара. В один момент хӀара карчаш йиш йолуш ду тахана вай. ДӀадуьйш, Ӏуьйранна хьала ма гӀаьттинехь Путино ядерный ракеташ туьйхар, тоха гӀоьртар, цунна сразу обратка хьаеар аьлла. И хезар ду вайна, и любой момент, любой дийнахь и хила мегаш ду шуна. А и ца хуьлуш, гӀаскхаш, и ца тухуш, держаться деш, ну, церан ницкъ а любой момент хада мега, кхачабала мега, фронт обвалиться дан мега, гӀаскхий дуьхьал болу мега, Ӏохаш бу гӀаскхий. Сийна цӀе, хотя украинцаш бу сачковать деш, соьга хаьттича, суна хьагарехьа, хӀинца и шайна герз хьа ца лой, хӀара дуй, гӀо дий, ма дий бохуша, шайн нах юха а бохуш цхьа. Чу уьдуш тӀемаш беш бац украинцаш. Дуьххьара буьйлалуш сийна цӀе лати цара, а хӀинца, видимо, патриоташ дукха байъан, дукха потеряш хилла украинций, иттаза кӀезиг хилла, яккхий потеряш ма хилли, иттаза кӀезиг хилла. Цундела, короче говоря, хьедала мегаш ду хӀара жимма. Амма вайна хан ю-кх иза, вайна кечдала, вайна массо а агӀо, шадерг нисдан, будем надеяться, окху шарахь хир ду, но Дала мукъалахь, кхаа шаралла сов дер дац. Максимум деа шарахь. Байдено аьлла, пхи шо, почти ши шо, цхьа шо, ах шо дӀадаьлла тӀаккха. Я думаю, 3 года, 4 года, Дала мукъалахь, дика хир ду-кх шадерг. Какая тема на сегодняшний день? Таханлера вай тема. Таханлера вай тема. Кадыров выкрал труп Путина из холодильника Соловья, ю-кх вай таханлера тема. Добрый, добрый, Татьяна. Гамарджоба. Гамарджос, Толик, гамарджос. Так, это мы, так, я в ТикТоке читаю. Так, у нас здесь антисемитизм, вот этот бред, всё вот это запрещено, поэтому тебе бан на веки вечные, да? Исчезни. Марша вогӀийла, Мустан, Делера салам, марша вогӀийла. Ты сам с собой разговариваешь. Ну, получается, Алексей, я разговариваю с телефоном, да, получается, сам с собой. Так, здравствуйте, помогите добрым словом. Я в казино проиграл и подвёл. Очень тяжело. Помогите добрым словом, как старший товарищ. Держись. Маршалла ду хьоьга, Аслан. Делера салам, маршалла, Георгий. Суьйре дика хуьлда шуна. Далла везийла. Я, как украинец, общался с разными парнями с временно оккупированной Ичкерии. Там много молодёжи, которая ждёт свободы. Михаил, совершенно верно. Чеченец — это само, вот, нохчи. Мы себя называем нохчи. Это так сложилось исторически, нас назвали чеченцами. Нохчи — это синоним свободы. Человек не может называть себя нохчи, если он отказывается, добровольно отказывается. Не насильно его в тюрьму посадили, в кандалы, там, оккупировали, взяли в заложники. А когда человек представляется свобода выбора, и этот выбор, свободный выбор, он делает в пользу несвободы, то он не может называться нохчи. Так сложен, это не я говорю, что я там такой борец за свободу, я говорю менталитет чеченцев. У нас говорят: «Приходи свободным». Вот все, например, на русском языке люди желают здоровья, когда здороваются, здравия желают, здравствуйте, здравствуйте. Чеченцы же там, другие там по-другому говорят. Чеченцы говорят: «Приходи свободным, марша вогӀийла». Когда мы прощаемся, говорим: «Марша Ӏойла». Чеченец имеет ассоциацию, герб своим символом представляет волка, самого свободолюбивого, живущего какими-то понятиями чести животное, которое не ест падаль, которое не женится на матери, сестре, который проживает со своей волчицей всю свою жизнь, и который вступает в схватку с соперником, который сильнее его, и умирает, не скуля, тихо, и не прося пощады. Поэтому нохчи — это свобода, и русским нужно это понять. Сталину, как осетину грузинскому, было прекрасно известно, кто мы такие. Сталин был бандитом, он бандитствовал там на Кавказе, у него был друг ингуш, и, соответственно, конечно же, он с чеченцами тоже общался, и раз с ингушами, это, в принципе, у нас один менталитет, одни понятия, один язык, одна культура, одна религия и всё такое. Фактически один народ просто. Фашистская русня в силу разных обстоятельств нас разделила. И сам ты ЦТФ. Поэтому чеченцы хотят только лишь свободы. Меня вот этот фейк меня рассмешил. И Сталин прекрасно знал, что мы не откажемся от свободы. И поэтому, как и Ермолов, который тоже знал менталитет чеченцев и считал, что нас нужно уничтожить всех. И большому невезению этих мерзавцев им это не удалось. Мы выжили и стали сильнее. Во время большой русско-чеченской войны, которая была русско-кавказской войны, от 2 миллионов чеченцев осталось 100 тысяч. От 2 миллионов осталось 100 тысяч, то есть 5%. Практически всех истребили. Понимаете? Вот что с нами делает русня на протяжении всей истории. То же самое сделал Сталин. Нас тогда набралось, ну, более миллиона чеченцев, ингушей тогда набралось. Около 60 и даже более процентов было уничтожено. Понимаете? Какие... Сейчас, одну секунду. Небольшая проблемка. Каким нужно быть людьми, чтобы полностью всю нацию уничтожать? Причём Сталин хотел, как говорят, депортация. Это неправда, это никакая не депортация. Это геноцид, убийство народа под видом депортации. В Украине это делалось под видом голодомора. Сперва отбирали всё, и потом, конечно, голод наступал. У всех забирали всё. И за это наступал. А потом говорили: «У нас засуха, у нас тяжело». А в других регионах почему-то такого не было. На Кавказ приходили украинцы, когда был голодомор. И у нас много среди чеченцев есть украинцев, которые женились, уже дети у них, внуки у них, они живут среди нас. У нас не было голода. И поэтому шли на Кавказ, потому что не было голода. А почему он только в одной Украине появился? Почему, если он появился в одной Украине, и это одна страна советская, почему же не взять с Кавказа, там, с Дальнего Востока, быстренько повезти им гуманитарно? Это искусственно было сделано, чтобы убить украинцев, чтобы украинцы не помогали своим партизанам. Уничтожалось подполье. То же самое произошло с чеченцами. Чтобы уничтожить всех чеченцев, чтобы не было подполья, их всех собрали, сказали: «Мы вас перевозим в другое место за то, что вы помогли Гитлеру». Я сейчас, у меня стрим сегодня на чеченском, друзья, я начал говорить на русском и уже далеко ушёл. Поэтому это всё пропаганда, которую ведут русские террористы. Ладно. Все хотят свободы, Михаила. Все. Все. Всё, я перехожу на чеченский. Так, ну вы видите все тролли. К нам зашли. Стали шахидами, аьлла, бу уничтоженный ца волуш, чӀино волу. ЧӀино волу. Хьан вола, кхуза вахай а аьлла иза. Амма дац цунна. Цхьа жима накъосталла де. А? Ас аьлла долу деш юкъе, дешнаш ца дохуш. Хьан а волу, вахай, суна юххе, я хьо волча а вахай. Аьлла, а хӀума дац, нохчийн маттахь яа мега хьуна. ЧӀогӀа уьш хьуна вайна. ХӀора дийнахь еш пропаганда ю хьуна вайна дуьхьал. Царна дуьхьал болх бан беза хьуна. Хьан вола? Валийша цхьаъ вали, ваховший, цхьа жима болх байша, только хьал вахабисташний, хьал кхечарний, царна а ца луьйш, гӀаскхашна дуьхьал. Вайша хила чу ду. Луьйш со вац суна. Со хьоьга гӀо доьхуш ву-кх. Хьо ву-кх суна Ӏамош ву аьлла деза. Сан аьлла долу хӀуманна. А суна хьо, и дукхаза олу хьо воцучо соьга. Накъост веза, каравеанчара, да, зацепить веш ву со. Хьо ма вац, зацепить ца дан дагахь. Так, пойдёмте дальше. Сало жрёшь, чеченец, говорит Хелена Брикс. Нет, нет, не ем. Так, аш дӀа ца багӀа, аш, кхаьнна. Цхьа жима проблемаш ца яхкина дац. Кхош совцар болуш бац уьш. Так. Попрощались с троллями, да. Подписывайтесь, потом заходите. Лема ле, вайш, вайш, чӀено, чӀено. Вайшалча ле ца мега дела. Эгер ду. Ой, со кхеташ ма вац кхара, кхунна динарг хӀун ду ютубана. Ох, кийгайо кхарара. Ва алейкум ассалам, Мавидин. Слава Украине, свободу Ичкерии. Героям слава, Мавидин. Слава Азербайджану. И Литве, где ты находишься, где вы находитесь. Так, вопрос. Ты же чем? Почему у тебя сзади флаг США? Почему у меня? Ты увидел только он со стрим нохчийн маттахь ю, суна тӀеяккхош нохчийн байракх ю, цунна тӀеяккхош американский байракх ю. Какие вопросы, Дион? Нохчийн байракх гуш яц цунна. Аслан, брат, эти жертвы снохачества и потомственные крепостные не заслуживают внимания, за копейки строчат свою глупость. Да, Рустем? Совершенно верно. Ва алейкум салам, Хамзар. Ладно, короче, со Фейсбуке уйду пока, шу хьалгуллуш я. Шу где-то на 50-й минуте бен хьалгуллуш дац шу. Давуду теша. Мозий ду-кх, дронаш санна деш мозий. Чу 1 грамм взрывчатка юл, и мозица отличить балуш бац. Нийса хьажа тӀе кхеча. Ӏа дӀахьажийча. 3 грамм, 9 грамм йолуш. Мозий ду-кх, короче. Представь, дайш. Сийна цӀе ю-кх. Аслан, да, видимо, хьо гучуваьлча американский шпион аьлла бахьа. Гучуваьлла американский шпион. Со ца кхета, Мустан. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум салам. Рамзан, 95 хӀунда хӀоттийна цига? А, Рамзан. Ичкери байракх а ю, 95 ю номер. Вайн гӀаскхаш тюрьма чу волуш, зони тӀе номер гина, хӀоттеш, куьйга тӀе хьал, концлагерехь хӀоттийра иза. О меттиг. Иштта вайн хӀоттийна 95 номер йогӀу елларг вайна. Если что, да, цхьаьна йогӀу Ичкери байракхий, 95. Хотя, хьуна бакъдерг деза, хӀинца муха ю хаьий хьуна ситуация. 95 бохуш буй, уьш вай Ичкери шай ю аьлла, вай Ичкери яй гӀерташ бохуш бу шуна. Иштта дуй шу, и ду шуна вайн дуьхьал лелош дерг. Вайн дуьхьал лелош кхин хӀун ду хаьий шуна, нохчий, чӀогӀа яьржаш ю шуна и ситуация. Националист, нохчий националист бу бохуш, и цхьа молодёжь ӀийгӀа еш, молодёжь муха ю? Радикальный ма ю, муьлхха молодёжь. Из крайности в крайний максимализм ма ю молодёжи. А царна программа чу юьржу, им быстро результат хочется. Они хотят всё и сразу. ГӀаьскхи клан ю-кх и, Рамзан, 95 и клан ю Германера. И Германера клан яц, иза гӀаьскхи клан ю Германера. Это 95 Нохчийчу оьцийла дац. И гӀаьскхи елла номер ю. И запомнить дан дезаш ду. Массарна а дойуш дарий, дацарий боху дац иза. Да, вовзийта а яздо цхьаццолчу ша, 95 ву, туда-сюда олу. Ша нохчи вуй гайта. Но иза гӀаьскхаш елла номер ю. Хьалха 20 яра, хӀинца 95 ю. 95 клан нохчий клан яц, иза российский клан ю. Суна массо а кхеташ волу саган бӀаьргашкахь иштта гуш ю иза. Кхетий шу, ца хууш ца юкъахь кегий нах хир бу 95 там туда-сюда бо. Иза дац. Кхеччул а дӀаяккха тӀаккха, Рамзан. Кхеччул а дӀаяккха иза, вай гӀуллакх дац, иза чӀогӀа важный хӀумаш ду шуна уьш, уьш цхьа мелочь яц шуна уьш, уьш чӀогӀа важный хӀумаш ду шуна. Кхетий шу, и гӀаьскхаш хӀинца лелош ду, яйа гӀерташ бу уьш, и грань юй, вай хӀинццалц гӀаьскхашна дуьхьал дойла лаьттана, цхьацца берш гӀаьскхашца бойла. ХӀинца кегийчарна-м дагадогӀу хир дац, суна дагадогӀу шуна, вай ю, вай тӀемалой буй, цара шаьш нохчашна еттар яц, гӀаьскхашна еттар ю бохуша, бекъабелира шуна вай тӀемалой. ХӀунда аьлча гӀаьскхашна дуьхьал тӀом бийр бу, нохчашна чӀирший, нохчий байий ца лаьа бохуш. А цу юкъа ийзеш бара нохчий Ӏийра беш, гӀаьскхаш шайн агӀо бохуш. Кхетий шу, чӀогӀа цу хенахь декъаделла дара хӀума. ГӀаьскхашца берш дегӀа а бойла, гӀаьскхашна дуьхьал берш буй, уьш байина кхачабира. Нету шаьш хӀинца тӀом беш царна дуьхьал бойла лаьтташ. Кхачабелла бац, ша долу адам долуш ду, амма буьйнахь герз долуш дуьхьал ваьллаш уьш байина кхачабелла дӀабойлар. Пока. Временно. Временно в подполье ду. Цундела вай иштта доькъуш ду. Кхетий шу, и грань юй, тонкий грань юй, и вай замечать ца до иза. Жим-жим, жим-жим, вай кхетар доцуш, вай Ӏехадан дезаш ма дуй. Вайга ма-дарра хьадуьйцуш хилча, вай дийр дац аьлла, вай дуьхьал дойр ду. Вай жим-жим, цхьацца ког боккхуш, цхьацца ког боккхуш, хьеста а хьоьстуш, Ӏеха а веш, гӀо а деш, уьш хенахь, кнут и пряник олуш, цхьа хӀума ду-кх империн лелош. Цкъа ша детта хьуна, юха пряник ло хьуна, хьайна пряник яа олий. И пряник ю вайна чухоькхуш ерг, хӀинца юьйцуш ерг а вайна, вай чуркай, милици отделе вай дӀа ца дигча, уже даккхий а деш, тӀе ма дойла тӀаьхьийри вай цара. Постах дегӀавала, нохчо шу олар, бомбанаш етташ ца хилчахьана, муьлхха а Ӏедал мегаш дара-кх тхуна аьлла, цу тӀе багӀийра. Буьйсанна зачисткаш еш ца хилчахьана, муьлхха а Ӏедал мегаш дара-кх тхуна олар, цу тӀе багӀийра. Это ненормально, иштта цу тӀе валар, да, тӀекхаьчча. Бохур ду хьаа, хьаа ца багӀахь дукхачара. Амма это ненормально. Сагана марш хила езаш ю, маьрша хила везаш ву саг, шена ма-товв ваха. Шен маьрша дуй, шена хетачу агӀо, шена луучу агӀо ламаз дан, шена луучу агӀо болх а бан, шена луург дӀа а ала, свобода слова бохуш дерг вайн нохчашна юкъахь даиман хилла ду. Хьаьнга ву а дӀаолуш хилла, сий тӀе кхийдар дац иза. Хьо газа ю бахар дац иза, хьо боьха ю бахар дац иза. Хьоьгара и даьлла, хьо бехке ву алар ду иза. Хьаьнга массо а хенахь нохчичо дӀаолуш хилла ду, свобода слова уггар лакхара лаьр ю нохчашна юкъахь. Жиманиг бер и далахь а, мел воккхачуьнга ара а ваьлла, дӀаала йиш хилла. Цуьнан бакъо хилла, равный хилла, все равные, цхьатерра бу шаберш а. И свобода слова дӀаяьккхина вайгара. И свобода слова чӀогӀа оьшуш хӀума ю, дӀаала дезаш ду. Харц дерг дийцар аьш биттар дац иза. Цхьаммо тӀе а кхоьллина, о, хӀара иштта бу, боьха хӀума ю бохуш. Хьайн луъург дийцар дац и, Дудаевна ма-дийццара. Цу хенахь яра шуна свобода слова. Дудаевна ца дуьйцуш, ца кхуллуш хӀума дацара гӀаскхийн пропагандано. Цхьа да дӀавуьгуш вацара, цхьа да вуьйшуш вацара, цхьа да чувуллуш вацара, хабар дийцина аьлла. Буьйна автомат тоьллина Дудаев вен вахча, цуьнан нах байа вахча, конечно, тӀаккха сийна цӀе хьалатайора цара. А до тех пор ты не имеешь, хьайн луъург ди площади ара а ваьлла. Кадыров, короче, преступник ву, коррупционер ву, убийца ву алал, Дудаев волуш-м ала йиш яра шуна иза. И яра шуна и свобода, и ю шуна и маршо. Кхетий шу, и ахча дац шуна, уьш дворцаш яц шуна, кеманаш, вертолёташ дац шуна. Хьайн лиъчу хенахь хьо вен а ца вуьйш, бага волу хьайн хетарг дӀаала йиш хилар ду и. Это очень важно. Оцу хӀуманна дозалла мел чӀогӀа ду хаьий шуна кху Европехь? Свобода слова боху, распространение свободной информации боху. И Конституци тӀехь, оцу Ӏуьллин немецкий Конституци тӀехь иза закреплённый ду, иза чӀогӀа деза лоруш ду. Тахана соьга дуьйцуьйту кхара, сайн луъург. Со сацо цхьа да вац кхузахь. Немецкий законо суна и могуьйтуш ду, цхьана дас соьга я и дийца ца аьлла соьга, я и ма дийцахьара ца аьлла. Единственное, Ӏедало масийттаза тӀе а кхайкхина, хьуна кхерам бу, хьажал, хӀара хьо вен ваийтина, хӀара оха задержать дина, хӀара хӀара дина, оха хӀара депорт йина, хӀара тхуна хӀара гина аьлла соьга. Хьан олуш хенахь олу, соцур вацара хьо. Ну, юьхь хуьйцур ю хьуна, дӀаохуьйтур ю бохуш, къамел дина. Ша долу семья, ша дерш къайладохур ду хьуна, ша дерг дийр ду хьуна. Хьайн безопасность хьо цара вуьйр волуш ву, саца. Соцур вац. Со соцург хилча, со Москвахь Ӏийр вара, сайн болх а бара, суна бийца мотт хаьара суна гӀаьскхи сайн лела. Со сацавеана вац, со сайн Дан луш дерг дан веана ву. Сайга дан луччул накъосталла дан веана ву. Иштта лаьтташ ду вай хьал, дуй. Цундела ша дерг дика хир ду шуна, оцу хӀумашха хӀинца юкъадовла дийца гӀерташ, дуьйцаш дӀавуьйцу со. Юкъа йогӀуш хӀинца система ю, националисташ бу, против ваххабисташ бу бохуш берш. Кхийдий шу? Цаьрга хьалха лаьттар, дийя-сийя хьалха лаьттар ша вай интерес йолуш нах бац. Амма и цаьрга юкъа ийзеш йолу молодёжь, и вай молодёжь ю. Вайх хьабойла кегий нах бу уьш. Мехкарий бу уьш, в основном кегий нах бу. Усиленно беш болх бу, ваххабисташ боьха бу, ваххабисташ а буьйцу ю, дин бусалба нах буьйцу ю, дуьнен тӀехь мел йолу боьхалла юьйцу, дӀабоьлху. ХӀинца и лелош, хӀинца цӀераш яц ца лаьа, шуна а бойза уьш, цу чохь, тиктокаш чохь бу уьш. Цхьа муьлш бу ца хууш болу нах, цхьанна сий тӀе кхийдаш, хьо хӀун яхьа динарг, ахь и ала, ас хьо нахала воккхур ву, ас хӀара де, цхьа видео кусок шайо, цхьа пацано цхьа аьллийрий бохуш, цхьа дешёвый хӀумаш леладеш, вай къоман дуьхьал кечбеш бух бу цара. Они хотят сказать, хӀорш шаьш бусалба дин чӀогӀа лардеш нах бу хӀорш, а хӀорш а бусалба дин дуьхьал нах бу хӀорш аьлла. ГӀаскхий ца вийца, ФСБ, ГРУ ца йийца, оха дуьнен тӀехь мел долу хӀума дуьйцу оха наха. И специально дуьйцуьйтуш ду цаьрга. Къанбелларш а бу, кегийнарш а бу уьш, и бред юьйцуш Ӏаш. Цундела сан дегӀар ду хӀинццехь дӀабоху шуна, вай хьалхе вай дӀа аьлла, и вай довзийча, важно ду шуна, чӀогӀа важно ду шуна. Последствия хир йолуш хӀума ду шуна цара лелош дерг. Самсла и церан хӀума, церан нах дӀакхийта. Царах нах дӀа ца кхийти, вай довзийти, и шадерг пропаганда ю, аьшпаш бу, совцар бу шуна уьш. Дуккха а проекташ уьш совцур шуна церан, дӀа ца йоьлхуш. Потому что вай нахала доккху иза, вай довзийти нахана. Скрытно, исподтишка дан дезаш ду цара деш дерг. Скрытно ца дойуш вай довзийтинчул тӀаьхьа. ХӀинца свастика ю шуна, вай нохчийн изображение ю, цунах еш цхьа свастик, гитлеровский и свастик санна, иштта яц, ну, вай узор ю иза, вай орнамент ю. Иза ю шуна массанхьа чу ечу, иза одновременно чу туха йолаелча, хаа мегар ду шуна и пропаганда юй, цхьаммо специально кечъеш. ХӀунда аьлча со хӀинца хӀара болх беш кхуза охьахиъна Ӏаш волу пхи шо ду, пхи шо кхочу-кх со кхаьчча-кх со кхуза Ӏаш волу. Ас мел кхайкхам бо, ас мел хӀара дуьйцу, шу шадерш а свидетельш ду-кх, гуш ду-кх шу ас шадерг а. Мел хала, боккха болх бу хаьа шуна, иштта нах организовать бина, уьш дӀа а хӀиттабина, хьайн единомышленникаш болуш, ахча а доцуш. Ахча а доцуш деш хилча. А хьоьга ахча а хилча, хьайн кечйина уьш блогерш хилча, и язъеш болу и тролльш хилча, проблема яц иза. Бам-бам, джим-джим, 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 шу тухуш, тухуш, тухуш. ТӀаккха раз олий цхьаъ юкъа вогӀу, цхьа жима саг. Потому что цунна хьеха мерах бетах чекхъяьлла а цара юьйцуш йолу и религиозный пропаганда. Валлахи, ас цхьаннена бехк ма ца буьллу и пропаганда хьеха мерах бетах чекхъяьлча. ГӀаьскхи буьйцуш бац уьш, ФСБ юьйцуш бац уьш, ГРУ юьйцуш бац уьш, ахь ламаз муха дой, ахь хӀара ца дой, хьан маж яций, хьо иштта вуй, хьо вуьшта вуй бохуш, хьо къаркъа молуш вуй, хьо цизаьрка уш вуй, хьо хӀара деш вуй бохуш. Цхьа шаьш деш хӀума а доцуш, цӀанлуш бу кхош. Дика-м хир ду иза, дика дац ца боху вай, Дала а боху, хьайна юххехь верг нисве боху, пайхамарс, Делера салам хуьлда цунна, хьайна юххехь верг нисве боху, кхетаве беза, ялсамане вуй дийла лаьа вайна юххера, вайна везаш волу саг, цхьа шеко яц. Ну, тахана цхьа проблема юй вай лаьтташ, вай мохк хьа а баьккхина, цхьа нах чу а ховшабина, вай дайа а дойуш, вай а тӀам тӀе а дойуш, сийна цӀе а хӀоттина лаьтташ ма ду вай хьал. Цхьа а бакъо йоцуш, о дуьненахь мел саса бехдеш, религиозный бехдеш, иштта бехдеш, вуьшта бехдеш, цхьа непонятно вай представлять деш. И шавиг вахе, мажди куьг хьоькхуш, так, машаллах, вай хӀинца цунна а динарг хӀара бож, бож, бож. ТӀаккха вуьшта царна дуьхьал буьйлу. Я а царех пайда бац къоман, я а царех пайда бац. А цара зе дахь вай къоман, а цара зе дахь вай къоман. Потому что уьш хӀума деш бац, пайда беш бац уьш. Наоборот, зе деш бу-кх уьш. Зе, они не понимают этого. Цундела тӀаьхьахӀиттинчаьрга ас хӀума ца боху. Валлахи, шу гӀазкхаш дацахь, сан вежарий, йижарий ма ду шу. Сан шуьца цхьа хӀума ма дац къийса. Я ваххабисташ дац, я ац антиваххабисташ, цаьрца а дац, цхьанница а дац. Шу гӀазкхаш дацахь. ГӀазкхаш делахь а, шу нах байа нохчаш дайа дац, шуна амнисти хир ю, шуна шу къахетам бийр бу, шуна нохчий цӀий шуна тӀехь дацахь. Цхьа шеко йоцуш. Вай а ду, добросердечный ду, милосердный ду, шкъя ду. Ну, вийна саг валахь, тхан дан хӀума дац. Цхьанний дан хӀума дац. Вийна сага жоп вийначо дала дезар ду. Хьаа и динехь вий дала дийзар ду. ГӀаьскхашна тӀе болх а беш нохчийн къоманна сопротивленина зе диний, жоп дала дийзар ду. А вуьшта люстраци хир ю, болх бан йиш хир яц, цхьацца, может, цхьацца хӀума хила мега цигахь, кхин цхьа хӀума хир дац. Цундела массаьрга а боху ас. Кадырован юкъахь болчаьрга а боху ас. Националисташна юкъахь и хӀума хьийзадечаьрга а боху, шаьш цӀена дуй, шаьш гӀаьскхаш даций, просто шайн цхьа идея йолуш, там, шуна и религиозный экстремизм ца езий, тӀаккха экстремисташка боху, шу а ду шуна сан вежарий, ша верг ву шуна сан ваша. Шуна и националисташ ма бийцийша, гӀаьскхашна Лубянке дӀаерзайой шайн тоьпаш, шайн пропаганда, шайн шадолу тӀом бан безаш бац шуна. Вай тӀом бина, дуьненна дӀа а гойтуш, тоъал тӀом бина, кхин нохчийн къомо тӀом бийр болуш бац шуна. Полицейский операцияш хир ю, задержанияш хир ю, привлечение к уголовной ответственности хир ю. Кхин тӀом вай бийр бац шуна. Всё, дӀаделира иза. ТӀом Нохчийчохь кхин хир болуш бац шуна. Дала мукъалахь вай хуьлуьйтур бац шуна. Ни в коем случае. Но цхьа хӀума ду. Вай кхета деза. Россия враг ю, Россино цкъа а чу са доуьйтур дац. Вай ша дерш а цунах дӀакъаста деза, Россияна тӀе а хӀоьттина, вай цхьа хӀума дан ца деза. Кхетий шу? И пропаганда дӀаяккха еза вайна, чу етташ йолу, и религиозникаш, и националисташ, хӀинца питана дуй, хӀинца цхьа вуьйр ву, я цхьа бред хир ю, цхьа молодёжь хьа а лаьцна, цхьа жима стаг хьа а лаьцна, чухохкур ву, цо цхьа пали йийр ю шена а, нахана а. ТӀаккха леташ бу нохчий, хӀунда аьлла динарг, нацисташ бу, оказывается, аьлла, нацизм юьйцу, вай национализма, цхьа а хӀума дац национализман юкъахь. Хьайн къам дезар, патриотизм, национализм — это неплохо. Это хорошо, да? Ну, массо а хӀуманна мера ю. Хьо цу национализман тӀехь ваьлла, хьо и нах хӀума яц, со чӀогӀа ву аьлла, хьо дийца ма волавелла, хьо зе деш ву, хьайн къоман деш ву, хьайна деш ву. И зе дайта мегар, дан мегар дац. Иштта оцу религиозный теми тӀехь а ду. Цхьа а дика хӀума ду, Далла Ӏамал яр, цул дикий, цул хазий хӀума дац. Цул оьшуш хӀума дац адаман, шен вала везаш ма дуй вай шадерш Даллахьал хӀиттийша. Хьо гена а ваьлла, хьо дӀадийца волавелча, оцуьнан маж яц, и зудчунах тера ву, и хӀун къамел ду нохчийн Ӏедалахь? Хьоьца со висиш яц, хьан юьхь тӀехь маж яц бо. Ва и хӀун коьрта чохь хӀун ойланаш йолуш нах хила беза уьш? Иштта и элар, окхо и элар бош. Цхьа уггар а боьха, цхьа юхавоккхар волуш саган задеть дийр долуш. Иштта и хӀума а олий, иштта шайн агӀо боху цара нах. Ма теша цу пропаганда, ма теша цу аьшпашах. Пайхамарс цхьана схваткехь мажош дӀа а яьсий, тоьпаш санна мекъаш дӀадахийта аьлла. Цул тӀаьхьа бусалбачу наха мекъаш леладеш хилла, ша буьрса дуй гайта гӀерташ. Маж хилара Далла Ӏамал еш нормально ду, а даккхий мекъаш дӀадахийтча, буьрса ду чӀогӀа леташ ву бохург ду иза. Цундела ю османехь, туркаша чӀогӀа и мекъаш дезаш, леладеш хилла иза. И шен-шен периодехь цкъа маж алсам еза, юха мекъаш алсам деза, пайхамар юха-юха хетта, Делера салам хуьлда цунна, хӀума ваций вай. Цундела вай олу, окху меттехь цо и дина, тӀаккха окху меттехь цо мекъаш дитинехь, юха жима хан ма яьллехь, юха маж йитина цо, юха маж дӀа ма юха а цхьана эшча мошта мекъаш дитина цо, иштта шен этапаш хилла, и цхьа юкъера этап хьа а лоций, иштта бен хила йиш яц олу. Юха хӀара бен ма делаш олу. Собар де, собар де, хьан боху и? Хьоьга веана охьавоьссина Дала боху и, хьуна лично яийтина, e-mail яийтина цо, хӀара дан деза аьлла. Собар де, я хьо учёный ву хьо, дин Ӏамийна ву хьо, Къуръанаш Ӏамийна ву хьо, мила ву ца хууш волу саг ву хьайга дуьйцуш хилча, хьо муха теша цунах? Собар де. Хьайх мозг хьа а елла, Къуръан деша, Ӏама а де, массара а тӀехкхиа хьовса. Да, цо хаза цхьанна Саудера хуьлийла, Египтера хуьлийла, Москвара хуьлийла. Цхьа ма вахо и цхьа къамел дича шайна, вай, всё, кху дуьйцург, хӀара Дела ву-кх, почти Дела ву-кх хӀара бохуш. Охьаховш дац берш. Представить дай иш? ЛартӀахь хӀума дац иза. Вай кхета деза цунах. Этим вот мы и здесь сейчас как раз и занимаемся, да. Разъясняем нашу позицию. Шу мнение суна интересно ю шуна. Шаьш реза дац, хьаала, мысль ло, подсказать де, критик е. Давайте общаться. Ай, хӀара ма чӀогӀа чуьра вела. Окхо ма дукха яздинарг. Потомственные крепостные рашисты, бо Бек нохчос, без стыда и совести, без чести. Путинисты — это сумасшедшие, безмозглые свиньи. Назло всем врагам Ичкерия будет свободной, а те с русскими — это жёны Путлера. Смерть врагам Ичкерии. Жёны Путлера сейчас начнут лаять, как псы. Бек нохчи ву-кх. Ассаламу алейкум, Бек нохчи. Марша войла. Далее, Бек нохчи продолжает. Вы знаете статистику сдохших в Украине с Чечении? Тех, кого отправили воевать за Путлера Вову, который убивал наших детей и женщин, поехали убивать тех, кто помогал Чечне в трудные времена. Да, да. Ну, знаешь, Бек нохчи, я бы сказал бы, что поехали убивать таких же свободных людей, как мы. Так как Украина, справедливости ради, нужно сказать, Платон мне друг, но истина дороже, как говорится. Украинцы помогали русским убивать нас. Были украинцы, кто сражались вместе с нами против русских. Их было очень мало. А были украинцы, которые помогали нас убивать. Выдавали нас. Даже вот сейчас выдали Тимура Тумгоева при Порошенко. Было дело, знаем. А так полностью согласен. Аслан, салам, ты всё не сдаёшься, брат? Салам, Николай Пирогов. Нет, конечно. Чеченцы не сдаются. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам. Шалом вам, мудрый человек. Шалом, Гузе Мендес. Шалом. Я вас приветствую. Слава Ичкерии, слава Украине. Хорошего вам вечера и стрима. Послушаю немного, пока стоим. Завтра постараюсь поучаствовать. Героям слава! Героям слава, Дометиев. Всё будет Ичкерия, нохчи избавятся от этих жён Путлера и Сюли. Аллаху Акбар. От всей русни, от всей России, Бек нохчи, от всей России. Жён Путина, у Путина есть несколько жён, Бек, и ты это тоже знаешь. Есть Кадыров, есть ГРУ, есть ФСБ, поэтому если уберут Кадырова и поставят какого-нибудь другого Мудырова, и тоже будет та же фашистская русня, это не меняет ничего. Поэтому не только жён Путина, а Россию, русню, всю с Чечен, вывод войск с Чеченской Республики. Ничего не изменилось за эти 30 лет. За эти, да, 30 лет с 94-го года. Вывод войск, вывод оккупационных фашистских руснявых войск. Поехали дальше. Сейчас многие в тумане и думают, что все, кто религиозный, обязан любить Путина. Они не понимают этого, кричат и осуждают, и всех клеймят врагами народа. При совке такого рабства не было. Путин натворил, надо в школах преподавать здравый смысл и откачивать от российской пропаганды. Да, именно так. Асан, как у вас дела? Хейтеры на базе. О, всё хорошо, русский хейтер. Вы на месте, да? Я хочу вам рассказать, пожалуйста, даже 39-45, я хочу вам рассказать, пожалуйста, даже в 39-41 годах были НКВДшники, которые в бандеровцев переодевались и пропаганду уже тогда вели. Многие сейчас украинцы верят в русскую весну. Да, да, было такое, конечно же. Есть много фотографий, где НКВДшники в форме УПА, и с ними стоит их командир в советской форме. Да, конечно, переодевались, делали. То же самое они делали в Чечне, то же самое они делали в Дагестане. В Дагестане очень много было банд, которые отпускали бороды, и якобы они там какую-то борьбу ведут. Да, убивали ментов. В Ингушетии, например, был один засланный среди партизан Крот, который отстреливал ментов. Простых ингушских ментов, которые, вообще рядовых, которые на дороге стояли. Ему говорили: «Зачем ты убиваешь?» Он сам был ингуш, и он говорит: «Зачем ты ментов отстреливаешь? А толку вот, что ты вот их мочишь каждый день?» Он таким образом в доверие входил, показывал, что он свой. И много-много ингушских ментов убил. И потом выяснилось, кто он такой, и мы все узнали, что вот такой вот был засланный чувачок, да. Ассаламу алейкум, брат. Вам большой салам алейкум из Баку. Брат, как дела? Ва алейкум салам. Береги себя. Спасибо, Руслан. Салам алейкум, Азербайджан. Привет из Украины. От всего сердца желаю народу Ичкерии свободы и независимости. Чудо света. Вітаю, вітаю, Україна. Слава Україні. Президент Украины Кравчук рассказывал об этом подробнее. Он ребёнком застал даже немцев. Ясно. Так, давайте перейдём в комментарии в ТикТок. Ассаламу алейкум из Казахстана. Ва алейкум ассалам. Украина, и гӀаьскхи цхьатера хӀумаш ю-кх, боху окхо. Так, цхьатера балахьара ма, уьш леташ хир бацара. Так что давай, Украина, шаберш а цхьатера бийр бац вай, иштта цхьа лаьа шуна дац, обобщить дина, дӀадаккха. И дан мегар дац. Масала, можно, как ты познакомился? Я уже много раз говорил про этого деятеля, да, ничего больше говорить не буду. Я вам скажу одно, вот этого деятеля вы обсуждаете, я знаю, что вы тролли, что вы не ради чеченского народа работаете. Понимаете? Если вы работали бы ради чеченского народа, вы здесь не искали бы вот этого деятеля, который сидит, просто болтает. Сумасшедший, опущенный какой-то болтун. Вы бы его бы сейчас не обсуждали бы. Вы работаете на русских, раз вы его обсуждаете. Почему вы не идете в российское посольство, которое убило 300 тысяч наших граждан? А? Шаьш дуьйцург бакъ далахь, шаьш дуьйцучунах шаьш тешаш далахь. ДӀадоьллу российский посольство гӀо, окхо и элари, оцу чохь комментарий язйирий ца бохуш. ДӀадоьллу гӀо. ДӀадоьллу юьхь гой, чӀара а довлий, гӀаьскхашна дуьхьал дош ала. Лата ца оьшу шуна, уьш байа а ца оьшу шуна. Шу ФСБ, ас дуьйцург повторить де, кхин шайна грамотный шаьш дацахь ца кхеташ далахь, ас нохчийн маттахь объяснять деш ца кхеташ ма дац шу. Ас дуьйцуш долу ах дийца охьаховший. А цо и элари, цо хӀун а динарг яздири, бусалбачу нахана ца аьлли, дӀаяккха, дурак ю-кх иза, дебил ю-кх иза, йолчу Ӏа дитийша тӀаккха. Всё, дӀадаьлла ду-кх иза. Шу дуьйцу дийца, Делан цхьаммо ца аьлча шайна Делан хӀума хир ду. Я и Делах ца тешаш хилча шайна Делан я цхьа вон хӀума хуьлу цунах. Валла, ца хуьлу-кх, я бусалбачу нахана ца хуьлу, я Делан ца хуьлу. Дика ду-кх, и нах гучу а бойла, юкъе дӀабойла. Всё, отлично, забудьте. Ну, шаьш цхьа дан гӀерташ дуй, националист ду тхо, бусалба нах ду тхо, вон къеде ду, дӀадуьллу хӀора страна, российский посольствош ю шуна. Шаьш дуьйцург бакъ далахь, цу хьалха вай митинг е, цу хьалха вай туйнаш тоха чу вуьйцучун. Туйнаш тоха просто видеокамера тӀе а йоккхуш, туйнаш тоха, шу сийлахь хир ду шуна. Ну, аша и цхьаммо дийр дац. И шуна оьшуш дац. Шу гӀаьскхашна тӀе болх беш ду. ГӀаьскхашна тӀе болх беш шу шаьш дацахь, шуна тӀехула лаьттарг вуй, шу управлять деш, шуна идеяш подкидывать еш, и ву. Кхетий шу? Шу провокаци еш ду. ХӀун а динарг дуй, а цо и элари, важа элари бохуш. Специально важа ву провокатор, охьахаавина. Шу цунна дуьхьал и провокаци поддерживать еш, цуьнан царна дакъа лоцуш ду. Иштта хӀума ду, ладно. Поехали дальше. Кто совершил 11 декабря 2001 года, есть информация. Добровского как? Тхан стрим нохчийн маттахь, цундела ас эр ду, Боровой бохуш волу цхьа депутат хилла, цхьа гӀаьскхи ву-кх. Цо хьадийцарехь, ГРУ сотрудник ву шена тӀе а веана. Цо шега хьаэлира боху, 11 сентября атака хила езаш ю Нью-Йорке. Цо ваха а вахана, Америкин посольство а вахана Москвахь. Цу чу а вахана, цу чохь церан посолига дӀааьлла, зампосла хилла посолига. Цо хьадуьйцуш ду-кх иза. Шуна 11 сентября еш нападение ю шуна, террористический акт ю шуна, кеманашца. Шадерг дӀадийцина Боровой, дийна, валаза дийна, дуьйцуш Ӏаш ву-кх иза интернет чохь, Америкехь ву и хӀинца. Американский посол Москвахь волу, цо аьлла, шега ма дийца, американцашка, цига Америке а гӀой дийца. И хӀума, и информаци эцна Америке а вахана, замдиректор ФБР бахара цо, хӀинца суна биргал дага ца догӀу, американец ву-кх и, церан хьаькам, церан белхало ву-кх и, цуьнга дӀадийцина цо. Шуна ян езаш нападение ю аьлла. Вукхара я ца тешна, я цхьа хӀара тешаме ма вац, я гӀаьскхаша хьаваийтина гӀаьскхи саг ма вуй. Ца тешна, я мало йинехь, ца хаьа суна хӀун хилла. Иштта хилла ду-кх. ГӀаьскхи бу-кх соьга хаьттича, со убеждённый ву-кх, гӀаьскхаша дайтина ду иза. Иза хӀунда дайтина ду? Вай Нохчийчуьра тӀом дӀа а баьккхина, Нохчийчуьра внимание дӀа а яьккхина. Вай нохчий национально-освободительное движение в борьбе за свою свободу, за свободу на чеченской земле. государство, страна для чеченцев яхьеш и законно бакъо ю иза. Кхийтий шу, бусалба дин лело бакъо ю кху дуьнен чохь. ХӀора конституци тӀехь яздина ду, и магийна ду аьлла. Россия санна яц кхузара конституци. Цу тӀехь яздинарг а кхаьа лардо. Кхийтий шу, цундела цара иштта еш провокаци ю иза. Со всех сторон вайн дуьхьа. Вай кхета деза цу хӀуманашах дац. Вай кхета деза. 11 сентября цара йина йолу нападение вай за свободу леташ дац, ас ма-аллара, а для построения всемирного халифата. Всё, цу меттехьа духуш ду и шадерг. Потому что оцу меттехьа цхьаннина ца еза всемирный халифат. Оха немцашна вай хьа а даьккхина халифат йойла ца лаьа кхузахь. Иерусалиме дӀа а дахана, Иерусалимехь цигахь халифат йойла ца лаьа, дуьнен чохь жуьгташна ца лаьа, Европехь ца лаьа. ТӀаккха цара олу, оха гӀо дийр дац, цара ца олу шаьш бомбанаш тухур ю олу. Просто они говорят: «А зачем нам это нужно?» Всё, в сторону, оьшуш дац. Цхьа чиновник вуй, цо иштта дӀахилла дой иза, шена оьшуш дац. Всё, цул тӀаьхьа хьуна гӀо хуьлуш дац цу пачхьалкхера. Цхьа сагера хьан хуьлуш ма дуй церан, цхьа хьаькамера хьан хуьлуш ма дуй хьуна гӀо. Кхийтий шу? И болх бу вайн дуьхьал беш берг. Иштта вай бех деш, массо а агӀо вай хӀунда хьан ца догӀуьйтуш? А вай цунах кхета деза. Интернет, нас, кажется, завис немножко. Ойларха, отвисли. Так, ФБР-на векал дийцира цо в посольстве, уьш ца тийшира цунах, я Америка, я посольство. Так, собар дила, а дуьйцург. Вайн интересно, дон. Мича варир комментарий. Аль-Завахири. Цул сов Аль-Завахири шена Дагестанехь гинера элира Литвиненкос. А цул сов американчу билггал хаьа элира Завахири ФСБ карахь хилли 97-й, 97-й год, 96-й, 97-й шерашкахь. СЦ, да, Маш вогӀийла. Совершенно верно. И Аль-Завахири, аса йиша Литвиненко и дийцар, цара, представьте, задержать вина, хьа а ваьлла, дӀа а вахана, короче. И стен деш ду, вай дӀатухуш цу исламский террористах. Кхетий шу? Вай царех ду олуш. Цу Талибано, цу Афганистано, вайна-м хета. Уьш цхьа пекъарш, цхьа миска бу, шайн коьртан хьекъало хьийзеш боцуш, цхьа бандиташ, цхьа жоьжахаташ, Ӏедале йогӀий, да, цхьа хьанна йохка а юхуш, и Афганистан, хӀуъа хьа а лелош, Ӏаш цу къомах къахета вайн цигахь долу къомах. Цара вай признать маца дира алал, цара вай признать маца дира. А? Вай 91-м независимость дӀакхайкхийча, дирий вай Афганистано признать? Ца дира. Второй тӀом болабелча дира вай Афганистано признать. И хӀун бохург дара? Вай талибаш царна бара, Кавказ центр яра и рекламировать деш. Дийнахь буьйсанна удуга вара охьахиъна, дац, Афганистан, Кавказ, вуьйла динарг, цига вахана цхьа маджахед ву, цхьа хӀун яа динарг ву бохуш, цхьа иштта и хӀумаш леладеш. Юха Сири и юьйцуш. Вай ле ма дайтийша цу нахе. Хаза къамелаший, динций вай Ӏеха гӀерташ бу уьш. Вай Ӏеха ма дайта, вай корта хила беза, вай хьекъал хила деза. Вай цивилизованный нах ду, вай кхетам болуш нах ду, вай высококультурный нах ду. Высококультурный. Кхайна хӀун дицделла, вай нийса юмаччахь ду, вай уггара, вай цкъа ден доцуш долу уггара гойту вай. Уггар къахетаме вай, уггар убийца гойту. Уггар цӀена леларг, уггара боьха гойту. ТӀом беш, гӀарчӀ шен законы, правила войны соблюдать деш хьавогӀуш волу нохчий къонах террорист вуй, убийца вуй, хӀун яа динарг вуй олий хуьлу. Ма кхоллийта вайна цӀераш. Хьовса, кхета цара лелош дерг. Ма ледайта вай. Ва алейкум салам, мир. Ну вот, рашистские псы туда. Да, да, это они любят, да. Аслан, кхаъ бу хьуна, Ӏаьржа хӀордан чуьра тӀаьххьара ракетоноситель догӀийна. Аллаху акбар, Мустан, эр ду-кх вай. Слава ЗСУ, эр ду-кх вай, да. Аллаху акбар. Флот России дӀаер ю шуна. Ас кхаъ бу, аса поздравляю. Заранее аса баккхий шуна кхаъ. Атомное оружие хир яц шуна кхин России. Флот кхин хир яц шуна России, да? Эц хир ю, эц катамаранаш, чӀагӀлаца аравали. Флот хир йоцуш ю шуна. Флот, всё. Капут дело. Атомное оружие хир йоцуш ю шуна. Химический, бактериологический оружие хир йоцуш ю шуна. Ша дега идеально хуьлуш ду шуна. Дика кхаъ бу иза, Дела реза хуьлда, устад. Хеш вон, так, вайнах марша войла, ва алейкум ассалам. Асан хьан дийцарехь, политикаш Европера цӀера боху, цара боху, цӀа оьхуш болу нохчашна проблемаш хир ю аьлла с документами. Ларам бе, ларам бе бохуш верг ву хӀара язъеш верг. Да, бакъдерг дийча, йоккха, тахана а суна цхьа статья яийтинера, еша ца кхиа со хӀара стрим йолаелле. Тахана, большому сожалению, доккха дакъа гӀаскхашна гӀо деш лоцуш нохчий ботт буьйцуш бу кху схьабаьхкинарш. Уьш просто шаьш хӀун лелайо а ца хууш, шайн ши сом деллачу хенахь, уьш цхьа агенташ яц, цхьа хӀума дац. Просто шайн ши сом деллачу хенахь, царна мотт бетташ, царна гӀо а деш, царна цхьаъ дӀа олуш, важа олуш, цхьа хӀумаш леладеш, молодёжь ю хьалагуллина. Молодёжь ю. ТӀаккха кхаьна и шадерг гуш ду вай, дукха дийцина иза. Ӏад тӀе дӀабаха нохчий, шу гӀаскхашца маза хуьлий, шу яккхий проблемаш хир ю. Просто цхьа любой зӀе хуьлий шу гӀаскхаш боху ду, Кадыровара гӀаскхий бу шуна. ГРУ гӀаскхий бу шуна. Уьш нохчий буьйцуш, мотт буьйцуш балахь, уьш вари да дуьйна дӀа нохчий балахь, уьш гӀаскхий бу шуна. ГӀаскхашна гӀуллакх деш бу уьш Европе баьхкина. Шайн Нохчийчохь ца Ӏаш. Хьа а баьхкина, гӀаскхашна хьалхара кхечу къоман зен дан баьхкина бу уьш. Кхара шайна и зенаш дойтур дац. ЦӀа оьхучаьрга тоже шу лардала деза шуна. Цу цӀа оьхуш верг цара цӀера, ша верг воцийла суна хаьа. Ша верг а ца во цара дергать. Ну, цхьаъ хьаллоций цара дергать во шуна. А кхара подстраховаться дан, хьо цӀа ван, хьо дехьа ваьлла, хьо кхераме ву аьлла, кеча хьан даха мега шуна. Пока цхьа хан ю шуна, шарахь, шина шарахь, цхьа йист яллалц, цӀа а ца доьлхуш, собар дахьара аша. Шу цӀа дахарца цхьа а цига хийца, хӀинца интернет ю, телефон дӀа а тоьхна, ган а гуш, къамел дан йиш ю, шадерг а дика ду. Цундела пока нохчий чӀогӀа лардала деза шуна, ас тахана йуьйшур ю сайн яийтина статья, цу тӀехь хӀун ду, дуьйцур ду ас. Короче, демобилизация, демилитаризация, да, денационализация, демилитаризация дара Путина дуьйцург. А кхара дуьйцург демиграциация ю кхара, мигранташна вег боху кхара, тӀетаӀий арадовла боху кхара, уходите боху кхара. Потому что реально кхеран проблемаш ю, реально нохчий бу, оха тиктокаш чохь бу, кхуза тиктокаш чохь болуш бу, ГРУ-н тӀе, гӀаскхашна тӀе болх беш. Суна кхуза Гамбургехь бойза, царна тӀе болх беш берш. Гамбургехь бойза, Берлинехь бойза, Европехь бойза. Уьш бу-кх уьш лелаш кхузахь. Кхузара Ӏедална хууш-м хир ду иза, но болх беш буй гуш бу-кх уьш. Цаьрца дог-ойла а йолуш Ӏаш волу саг царна тӀе болх бийр ма бу, и телефон тоьхна, давай это аьлча, он сделает. Цундела и хӀума ша совца дезаш ду. Хьал чӀир хир юй, дов хир дуй, хӀарий, важий мотт тухар дуй, дац и мотт тухар. Мотт тухар, хьо гӀаскхашца хилча ду мотт тухар. ГӀаскхашца хилар ду эхь, тӀехь хеча хилар гӀули ду, гӀаскхашца хуьлучул а. И ду шу. И ду, и нах вай кхузара дӀабаха безаш бу. ГӀаскхашца вега там, дов дуй, чӀир юй, хӀара дуй, цара хӀун до? Цара къастадой шуьца нохчийн Ӏедалахь? Валла ца къастадо-кх, соьца хьа а боху, дуй баий, къастадайтий бохуш цхьа хабарш юьйцу. Ас суна иноагент во со, киллерш бохкуьйту суна, нохчийн Ӏедалахь киллер воуьйтуш хуьлу. А? Нохчийн Ӏедалахь ас хьо вуьйр ву аьлла, чӀир а кхайкхой, дӀа а хоуьйтий вуьйш хуьлу саг. А кхара гӀаскхашна киллершна ахчанаш туьйсуш, нохчийн киллершна ахчанаш туьйсуш, цӀера гергара нах дӀа а буьгуш, пыткаш еш, уголовный делаш а деш, кхера баа гӀерташ, короче, Ӏаш бу ваша. ТӀаккха вай кхаьрца нохчийн гӀиллакхаш лело деза. Сам дац цаьрца цхьа а нохчийн гӀиллакх. ГӀазкхи волчуьнца хир а дац. Я цхьа а чӀирий-мирий дац. ГӀазкхаша суо, всё, ты вышел за пределы человечности, ты античеловек, дела. Хьо за русню ву, за оккупанта ву, хьо дай хьан веана волу, хьо вийна волу, 300 эзар вийна волу нохч байана волу гӀазкхашца ву хьо. Цундела цхьа а чӀирий-мирий доцуш дац, хьан цӀано еза Европа. Массаре хьан цӀано еза, ю Нохчийчу хьан цӀано еза, Нохчийчу. А кхузахь вай дика Ӏемар ду хьан цӀанъян. Давайте, нохчий Ӏа а ца Ӏаш, шайна хууш ву вег, вуй гӀазкхаш связанный вег. Лаа соьга хьаяийта, лаа шаьш долу-долча Ӏедале дӀа а вай дӀаала. ХӀара гӀазкхашна тӀе болх беш волуш мерзавчу доказательство езар ю шуна. Шайна ца везар аьлла, ца ган цӀе кхолла ца мега шуна. Но гӀазкхашца вуй иза? Не телефон тоьхна цӀа вахана бохург дац шуна сайн. ГӀазкхашна тӀе болх а беш, Ӏаш беш буй, уьш хьан гуча а бохуш, суна дуккха а кхуза яздеш хьан гуча буьйлуш, цхьа дика болх. Цхьа дика болх шаьш хьан гуча буьйлу, цундела цӀа баха кечбан беза дуьйхьна. Цунах гӀуллакх хир дац. Яра кучка юй, бандиташ хьалха а бойла, хӀара ша долу нах баламутить деш Ӏаш болу, хӀара кучка сацо езаш ю. Саца а йийр ю. Сацийр ю шуна. Шек дӀа ма довла шу. Так, давайте. ЦӀа ца вахана, Францин гражданство йолуш 4000 евро делла цо цӀахь Украине дӀа ца вуьгург. Хьан веана, хӀинца кеста хьан веана вуй, ларам бе. ХӀинца церан хьан веана вуй иза? Адвокат лаьцний аша? Болх бан беза цу тӀехь, если человек реально кхуза висхеш хьан веана верг, гӀаьскхаш связанный воцуш боккъал хьан веана, конечно, нужно работать над этим. ТӀаккха ша долу кеташ хила деза, доказательстваш хила еза, преследовать, ну, болх бу-кх бан безаш. Адвокат лаьцна, соьца хьан связи довла, сан хӀора стрим кӀела, оха TikTok чохь ю сан номер, WhatsApp, оха YouTube чохь ю, хӀора стрим, хӀора видео кӀела, описание чохь ю, сан WhatsApp ю шуна. В рабочее время, шайн аьтту балахь, до 18:00 аша соьга тоьхча, сразу ответить ца дар нисло шуна, ас жоп лур ду шуна, аша голосовое яйтина, хӀара ду, хӀара ду аьлча, тӀаккха мо начать хӀун дан деза, ас подсказать дийр ду, кхузахь болчарна дукха хӀун хаа а хаьа, хьалха а баьккхина шайн. Сразу адвокат лаьцна а вийр шуна, со адвокат вац шуна, хӀунда аьлча судехь представлять деш, кхеран мотт буьйцу саг веза. Болх бан беза-кх, болх вай, цунна Ӏаш ду-кх вай. ГӀаьскхашца мел воцург. Цу цӀа вахча шена кхерам берг. Ша вега хьан связи вала, вай Дала мукъалахь вайга дан луч делла валийр ду, деш Ӏаш а ду. ХӀора дийнахь, хӀора дийнахь санна, дийнахь, хӀора дийнахь ца нисла, хӀора дийнахь санна, дуккха а яздеш кечаш ду, далуш дерг деш ду. А потом обратно уехал оттуда. Ямартхой тобам ю уьш. Так, ты о чём? Да, Гуза, терпения нам хватает, да. Что делать? Приходится терпеть, да, он этих гадов. Асан последний ядерный дубинка Украине дизни ялина. Ца кхийта со, дизни боху ду. Ядерный муха ца хуьлу боху, ца хуьлу. Ядерный хьайоккхур йолуш ю гӀаьскхашкара. Дозне, ялина. Супер. И ма ца хеза, тахана яьллина хир ю кхин. Делахь ас кхин тоха гӀерташ боху. Украинан тоха гӀерташ боху делахь. Дукха хан яра цара, иштта цу тӀе даьлла до уже шекош. Ну, значит, война скоро закончится. Так, поедем домой, де он. Эй, ма гӀазкхий къа хир бу иза. Мустанг 0695. Со хьан да ма вац, а хӀун дуьйцу, хьо галваьлла. Со хьайн дехар велла вац со, вац со, вац со, со да вац со. Хотя хьан хаьа цу Россия. Дукха ма дуй шу. Ну, шайн понт кхоьссина бойла уьш. Да, понт чекх ца ела церан. Церан муха яра план? Атомный оружица кхийро гӀерташ бара уьш. Тоха ца еза олу цара хӀинца Федоров бохуш ву. Хьалха Федоров и депутат ву. Цхьа путинский, цхьа ублюдок. Бех ма билла иштта аьлла. Уьш хьалха атомный вай ракеташ ю, вай ракеташ цхьа хӀун аьлла мах йолуш, скорость света, звука, у дуьнен тӀехь мел йолу хӀума преодолеть еш, шаьш къаьда дийр ду бегӀар. ТӀаккха акхара ворш цецбойлар бакъдерг дийча, акхарна ца моьттар ша, иштта киднех кийр ю. Путин хӀокху гиъ ваьллан кхаьа лела а вина, ая а вина, лелина долу Путин дальше ваха ваьлча, саца эла, ца саца. Ва, хӀун леладо, саца дӀавала аьлча, ши Европа, кхузахь эцна нах бар. Короче, Путин зелёный ярх массана. ТӀаккха вукхара, мегар ду делахь аьлла, уьш законца бехаш нах ма буй, вукхера дац цигахь, суна лаьий, хьуна лаьий. Есть угроза, атомная угроза. Всё, запускается механизм, понимаешь, разговор ща, тухар ю, яций, да. Президент уьш тухар ю, тхойга атомное оружие ю, оха аьда дийр ду, радиоактивный пепел йийр ю бохуш. Къамел деш Ӏаш хилча, акхар шайн йойтар яцар радиоактивный. Вай йойтар яцар нохчий, вайга атомное оружие йолуш, хӀоккхул армеш йолуш Ӏаш вай даларе. Къамел хьайойтар яцар. Къамел хьайойта аьлла вай министрш, вай президентш буьйлабеллачу хенахь, вай сразу кхоьссина скинуть вийр вара иштта президент. ХӀун до тхуна атомный бомба тоха кечве Ӏаш волуш, хьо сецча ма во дар, вай йолуш атомный бомба. Цундела кхара кечйина шайн ша долу герз. Россия гӀел еш ю Украинехь. ГӀел еш ю. ГӀел йина почти йолуш ю. ТӀаккха шаьш кӀела буьсург ма гиннехь, гӀаьскхаш тоха мега атомный бомба. ХӀинца шаьш и тоха а тоьхна, Ӏадийр ву шаьш ша векӀан. И цара тохар, царна сразу же юхаяра, цхьа шеко яц. Даже сатесна ву, Деле доьху вай, цу тӀе и далахьа, цара и тохале царна тоха. Цара и тоха церан ракеташ, церан хӀора ракета мичахь ю, хӀун ду хууш ду. Поездаш тӀехь лелайо вукхара, подводный лодкаш. ХӀора подводный лодка кхеран арадаьлча, кхо натовский подводный лодка арадолий, всё время и цхьа гӀаьскхи подводный лодка и церан дизельный тар-тар-тар-тар-тар бохуш дуьйцуш долу. Иза лара а деш, лелаш бу. Цу тӀе атомное оружие юй, яций, шайн контроль йоцуш. Кхо на одну советскую дара иза, хӀинца российский кхоъ а хир яц цига, итт а хир ду уже подводная лодкаш российский чакаш. На одну подводную лодку хьалха кхоъ арадолар. Натовский подводная лодка. НАТО ша кхуллуш хенахь Советский Союзан дуьхьал кхоьллина ю. Кхуллуш хенахь Советский Союз саца а йийр ю, уничтожить йийр ю аьлла. Советский Союз юха а йоьгӀна шаьш Западица яьлла. Царна дуьйгӀарш дина, царна на колени лаьттина, цхьа простить бина химический, бактериологический оружие хьало, нефть, газ, жима хьакхос, короче, тӀаккха. Может быть, Ӏадуьтур ду шу аьлла. Жима, короче, халгӀа а довла тхуна аьлла, Ельцина а халгӀа а вуьйлича, да, Калинка, Малинка локхича. Ӏадбитан бара уьш. Ну, увы и ах. Ну, увы и ах. Ца хиара, хьакхан дуй, посади свинью за стол, она и ноги за стол олу. Хьакха за стол охьа а мегар доций, валлахӀи, вай багӀам бегӀар. Кху Западиг бегӀар, дуьнене бегӀар. Ма хаий хьакха за стол. Цундела за стол охьа ши ког хьала баьккхина аша. Цундела гена даьлла. И, скорее всего, рассматривается японский сценарий решения вопроса с фашистской руснёй. Японский сценарий боху нанесение ядерного удара по бункерам террориста Путина и большому скоплению фашистской армии дуьйна. Будем надеяться. А вуьшта яккхий городашкара всё по-прежнему дӀадовлар са ю шуна, всё по-прежнему, цхьа хӀума хийца ца делла шуна. Потому что мы на пороге ядерной войны. Мы на пороге ядерной войны. Ядерная война хуьлий, нохчий? Вай цӀа доьлхуш ду шуна, катоьххад. Ядерная война хила. Ца туй, жима Ӏийдала мега вай тӀаккха. Так что ядерная ракета дуй. Дика хӀума хилла, ядерная ракета бац дезара. Ответ тухур яц цара. Тухур ю дера, Путинара тухур, дагадагӀам тухур ю, тухур ю дера. Путинан вообще ракета ма яц. Путинан ракеташ муха ю, хьовсийша, Украина тӀом муха бу, хьовсийша цара. Цара дӀатухуш йолу даже наводящий ракеташ, церан раскидаш ю, хӀинца бомбанаш етта буьйлабелла кхуьш, управляемый бомбанаш, генара кемано хьакхуссий, и мичча чу яхча бен дац, и цхьана тӀурнене йоьду. Мирный нахана, ферманаша, миччанхьа чу туху дац, военный войскашна кхеча яц, йоккха, доккха Ӏор доккху цо, потому что 300, 500 килограмм, 3 тонны, 5 тонн ю моьтту суна, ца суна уьш мел ю. Цундела Россия ядерное оружие пайден ю аьлла ца хета суна, но ша йолчохь иккхича доккха зе дийр ду цо, но Украине тухахь цхьа а дӀакхачахь, конечно, зе хир ду цунах. Но вот так сложилось, хӀара дуьне иштта нисделла, в такое время мы живём, да? В такое время живём. Вайн ма тухара цара ядерный бомба Кадырова бахьана дина. Да, эс ца бакъдерг дийча, Кадыров йоккха головной боль ю, потому что Кадыров абсолютно безмозглый тупица ю, и мы Америку раком поставим бохуш къамел дина. Цундела вай, конечно, будем просить, вайн ма тоха, Нохчийчу ма тоха бохуш. Но Кадыров является законной целью, и цхьа ограниченный ядерный удар, чтобы дин республика, дин Кавказ уничтожить ца еш, просто там и волу меттиг, и Хоси-Юрт, и там в радиусе полкилометра, километр, дийна цхьа хӀума дитар доцуш, иштта цхьа жима бомба ю, йоккханиг тухахь 100 километр цо дӀацӀанйо. Иза тоха мега Кадыровн, бакъдерг дийча. ТӀаккха вай экологи, вайна кхета иза. Эр ма ду вай ма тоха. Кадыровн шена цхьаннен тоьхна Ӏадвича уххир дара, но, да, конечно, мы не можем знать. Есть вероятность, есть вероятность, что именно по Кадырову Хоси-Юрт тоьхна, вай гӀала тоьхна, Кадыров волчаьрга цуьнан армийн скопление хьала ма гулбой цо, и нах хьалагуллинчу меттехь чу тоьхна, иштта хӀума дан мега цара, бакъдерг дийча. Лардала деза, лардала, нохчийн къам лардала деза. Оцу боьхамашна юхаэха мегар дац, царех генавала веза. Не, нам не нужна такая помощь, мы не хотим, чтобы общество этого германца отвечало. Россию погубить, которая вас поддерживала, и вы этому радуетесь, говорит, Волдемор, Волдемор говорит. Волдемор, маца дуьйна дӀа дина тхо Россию поддерживать, ала? Аша тхан гӀалана, тхан Грозный бомбанаш еттачу хенахь дина аша тхо поддержать. Я 52 эзар тхан бер дуьйшучу хенахь дина аша поддержать. Я 300 эзар тхан гражданаш бойуш хенахь дина аша тхо поддержать. Вай шай поддержка ял шу гихьанехь ял. Дала шу хӀаллакдарш, Дала мукъалахь дийрам дара цо. Нохчашна дуьхьал мел верг. Я, так, кхузахь хӀу да. Четвёртый рейх, Аслан, какое ядерное оружие? Все ядерное оружие учёные великие делали советские евреи. Россия отказалась от всего и выгнала все мозги из страны. Все боеголовки неизвестно когда проверялись. Я не уверен, что они вообще дееспособны, эти головки русские. Ну, я думаю, что что-то есть, потому что начинать такую войну и не иметь хотя бы несколько ядерных бомб, ну, я сомневаюсь, что, ну, это были бы не КГБшники, если бы они не утаили бы, если бы они что-то не оставили бы, да, там была проверка, контроль над всем этим и так далее. И ты абсолютно прав, что евреев выгнали, которые разрабатывали, всех умных людей выгнали. Это тоже правда. Разрабатывали эти бомбы, все вот эти ракеты. Но я думаю, что есть у русских эти ракеты, и они их применят. Ну, я думаю, что они, я больше склоняюсь, скажем, помягче, что они применят вот это ядерное оружие против, скорее всего, против Украины они планируют, потому что если будет обвал фронта, к этому готовятся. И как только они применят, я убежден, моментально они получат ответку. Моментально. Было бы хорошо до того, как они применили, чтобы запустили ответку, потому что когда запустят, будет поздно. А то, что русские поддерживают Путина, к большому сожалению, нам показали Навальнята, другие, третьи, и те, кто голосовали за Путина. К большому сожалению, да, есть кто не поддерживает среди русских, россиян, но к большому сожалению, эти люди молчат, их все устраивает. Если бы была критическая ситуация, они молчали бы. Когда в Украину отправляли, вон дагестанские женщины как выходили. Когда начинали убивать, все, начали люди понимать, сразу же люди вышли. И мы это должны понимать, что как только начнет подгорать огонь под пятками, тогда люди начинают шевелиться. Тогда они не смотрят на угрозу смерти, на угрозу посадки в тюрьму. А все остальное это так, бултыхаются там отдельные пассионарии, которых по одному вылавливают, там, сажают, убивают, вербуют, запугивают и так далее, и так далее. А нужно, чтобы масса встала, масса. И эта масса не встает. Русским плевать, что убивают украинцев, которых они вчера называли братьями. Вот абсолютно просто плевать. И вы сами доводите до этого. К большому сожалению, как один единый народ сегодня русские стали вокруг Путина. За редким-редким исключением. Все остальные сидят, молчат. И это очень плохой признак. Это очень-очень плохой признак. Как-то так, друзья, как-то так. Путин вац жуьгти. Путин вац. Путин вац, со а вац. Путин гӀаьскхи ву, со нохчи ву. Хьо гӀаьскхи лай ю. Кхетий хьо? Хьо гӀаьскхи лай ю. Дела реза хуьлда, Луки, Дела реза хуьлда. Дика ву со, Далла бу хастам. Тахана немецкий новость чохь яздинера, я Украине границы хьакхаьчча аьлла. Отличная новость, Мустан. А борз ю-кх. Дика кхаъ баьккхина-кх. ШолгӀа причём, да? Ва алейкум ассалам, кху чу. Адам, марша вогӀийла. Ассаламу алейкум, вежарий, йижарий. Массеран суьйре дика хуьлда, Дала барт цхьаъ бойла. Амин, я АллахӀ, Луки, амин. Аша хьан последовательш бу-кх, хьан нийкъашна, Мустан, чу буьйлуш дац. Ас дӀавоккхура, чтобы тебя не раздражать, донор. Подхолопный. 0,6 на 95. Аллах хир вуй. Аслан, российский морской контроль дӀаяьлла, цӀа дан ма дезий цара ядерный дубинка царна. Ну да, посмотрим. Вообще, труш ма ю уьш яккхий. Уьш гур уьш хенахь, вообще, как будто уьш вообще цкъа а шуна угроза хилла йоцуш санна, уьш гурахь лаьтташ ма бу аьлла. Валлахи, дагадогӀур ма ду шуна. Запомнить делаш. Цара извиняться деш хенахь, да, цу дера моьттур ма ду шуна. Они никогда в жизни шуна вон болу цара желать ду Американа, Украина, цара цкъа а тӀом ца бина, желать ца дина. Иштта, вообще, тешар дац шу, хӀара нах селхана иштта ма бара, ваша ма селхана ма буьрса бара. Тахана ваша кара ма чӀогӀа чурбойла бу бохуш. Ма чӀогӀа гурахь лаьтташ бу ваша. Иштта цецдийр ду-кх шу, шуна гур ду-кх шуна. Суна дика бойзу шуна уьш. ЧӀогӀа дика бойзу вайна уьш, да, шайн орамаш царна, да, доцу церан орамаш дуй, цаьрца царна бойзу-кх вайна уьш. Учения проводят они на границе с Украиной, включая ядерные учения. Отлично, отлично. Учения шу уьш. Мустанг учения шу. Это от учений до наступления один шаг, да. Знаете, я воспитывался так и никогда не желал никому ничего плохого, тем более смерти. Но Путина убить будет не жалко за миллионы людей. Это не человек. Да, совершенно верно. И дело не только в Путине. Дело в террористическом учреждении ФСБ. КГБ СССР, если быть полностью охватывать всю эту структуру. Ты чеченец, какие отношения имеете к США? С большим уважением отношусь к Соединённым Штатам Америки и прошу у них помочь нашему чеченскому народу и признать наш президиум правительства, наше государство Чеченской Республики Ичкерия, и помочь нам восстановить наше государство, восстановить справедливость в отношении нас. Вот эти отношения я к ним имею. Не американец, даже не был. Но вот сейчас поеду, полечу, точнее, скоро. Вы демократ? Конечно, каждый чеченец демократ. Какие разговоры? Чеченец — это демократ. Назовите одного хорошего русского правителя в истории России. Это вопрос о Путине. Да, совершенно верно. Да будет Ичкерия, да, Мулада. Винской 88. Винской 88 — это значит Хай Гитлер. Ха-ха. Вот у них такие номера, да. Это чистый, сразу понятно, кто, да, заходит сюда. Почему не поедешь помогать своим братьям-евреям, он меня спрашивает. А почему я должен куда-то ехать? Я то, что делаю, я делаю здесь. Мне достаточно интернета, Wi-Fi или там мобильного телефона, мобильной связи и всё. Зачем? Мне тут нормально. Ни одного нормального руководителя в России никогда не было. Совершенно верно. Абсолютно так. Ну, вообще. А давайте посмотрим, сколько нас подписалось за этот стрим. Нохчийн маттахь стрим еш активный ца вуьйр шу. О, 300. 400. 400 саго подписаться дина. Ша верг марша вогӀийла шу. Марша, могуша леладойла шу. ХӀетте подписаться динарш, царна гуш бу шуна тӀехь. ЦӀераш, фамилияш гуш дац, цифраш подписываться цундела. Мел вара волуш 72 900 вара сан стрим тӀехь. ХӀинца 73, почти 300 ву. Почти 500 саго подписаться дина. 400 с чем-то. Шу ша верг марша вогӀийла. Нохчийн маттахь вай стрим йолуш дукха ца хуьлу обычно подписываться деш. Кхана гӀаьскхи маттахь хир ю, Дала мукъалахь. Таханлера стрим уже 100 минут, дӀаделира цхьа сахьт, ах сахьт. Ана вайна дела да, кхари болтать деш, 88-й год, дуьне дина гуй. Да, вало, ти та екъу чур. Вало. А метка яцар. И олкъар 88, 95-й год ву со, 88-й год рождения ву со. Эй, тролльш, юкъ тролльш. Троллятина де. Ну, хӀун до вай тӀаккха? ДӀаерзо вай, дика Ӏий вай. День рождения де. Мегар ду тӀаккха, вежарий, йижарий. Дала аьтту бойла шу массеран, Дала могуший, маьрший ирсехь, самукъане, хаза позитивехь, вовшенца мерза а долуш, чохь дойнаш ца долуш, вовшен хаза диста а волуш, вовшен деза а дезаш, даша а дезаш, лара а луш, дегӀийла вай шадерш а. АллахӀ Дала сий дойла шу, нохчийн къам. Аллаху акбар! Ассаламу алайкум! Шадерг Ичкери хир ду шуна. Дала мукъалахь. Дала, АллахӀ Дала и Америка латта йойла-кх, Дала и чӀагӀ йойла-кх и цу Россиян, и Россия эша. И эша вайна гӀо дан. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла массеран. Буьйса яцара, суьйре дика йойла-кх шу массеран. Давайте.